Ia, ou te toe faatalofa ma ofo alofa atu i lenei foi taeao matagofie i le agalelei mai o le tatou Alii, o le tatou Atua, ina ua toe momoli manuia mai foi lo outou soifua ma lo matou ola, ia aua lava le faataunuuina ma le faaauauina o a tatou auaunaga ma a tatou polokalama, ia ma so o se fuafuaga ma lavasiga, ia ua feagai foi ma tatou i lenei foi vaega o le taeao ma le aso. E ui o nisi itulagi, ia la ua tau afiafi, ia a o nisi o la faatoa alafai mai, ia viia le Atua. E ui lava ina eseese foliga o le taviliga o lenei soifuaga, ia ae faafetai i le Atua o lea ua toe maua le avanoa. E ui foi o lo o lofia nisi vaega i le faanoanoaga ona o le malaga a le maliu ma le oti, ia ae faafetai i le Alii, aua e le avea faatasia tatou, o lea lava e ave auauai. Praise the Lord. Good morning and greetings and shalom to you all, the family of God, all the citizens of the kingdom of God. I greet you and I welcome you once again to our Sydney Kingdom Restoration Morning Devotion. Ia, alo mai o lea o le a amatalia foi le tatou mafutaga nei taeao o le tatalo. Agaga Paia e, ua matou toe valaau foi ia te oe i le agaga faaaloalo, afio maia e mafutaina i matou, se i faapaia, faamanuia ma faauuina i matou. Ia matou talatalaga e momoli ai lou finagalo, o le talalelei lava lea o lou Malo, ina ia sufi ai lo matou faatuatua i lana la matou auaunaga ia te oe i aso uma ma taimi uma, a maua le ola ma le malosi i lenei lalolagi. O la matou faamoemoe maualuga ma le faanaunauga, ia maualuga pea le viiga o oe Iesu Keriso i so o se mea matou te faia, ma ia aiaina foi finagalo ma loto ma agaga o i latou uma e mafai ona faafogafoga ma maimoa i nei foi polokalama ua matou faia. Ia o la matou tatalo, sausauina i matou le toto o le Tamai Mamoe, o lau api lau agelu i le mea nei, ina ia faaiuina ai foi lenei mafutaga ma lenei polokalama i le manuia, fiafia ma le saogalemu, foi ai le viiga ia te oe Iesu lo matou Alii le Faaola. Amene ma amene. Yeah, praise the Lord. Let's rejoice and sing to the Lord. Amen. Let's sing the song. This song, Blessed Assurance, Jesus is Mine. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, Heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture now burst on my sight. Angels descending, reform my Echoes of mercy, whispers of love. my Savior all the day long. This is my story, and this is my song, praising my Savior all the day. This is my story. This is my story, and this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long, praising my Savior all the day long. Hallelujah. Hosanna. What is your story? The story of your life, of your journey, the story of your family. What is your story? That is our story. Story about the kingdom of God and the life of Jesus Christ, how he redeemed us, how he cleansed us, how he purified and sanctified our soul and our spirits. It's all because of his grace and his mercy, his love and compassion. To him be the glory, power, and praises forever. Amen. Viia le Atua. Ia, lea ua aso Faraile lenei vaiaso. Faafetai i le Alii i le taaviliga o aso o le soifuaga. Ia, e ui lava ina tele faafelaavei o le olaga, ia ae faafetai i le Atua o lea lava ua tatou aulia manuia mai lenei taeao. Ia, e i ai se tala lea e sau mai le la itulagi, se tala faanoanoa ua tuumalo le tupu tamaitai o Elisapeta le Lua, ia, mai le 96 tausaga o lona soifua ma lana auaunaga i totonu o le Malo tele o Peretania, ia, ma le taupulega Malo faatasia, o lea ua faamanavaina ia lona soifua. Ia, tatou te faafetai foi le Alii i lenei taitai, ia tatou te le i feiloai ai person to person, ia, ae tatou te iloa e i ai ni vaega taua sona sao, e le gata i le la foi itu o le lalolagi, ia, a o oo mai foi nei ua sa i lalo uma lava tatou i puleaga a le Malo tele. Amen. Ia, ae o le tatou mau la i lenei taeao, e mai le tusi a le Aposetolo Paulo i le Ekalesia i Efeso, a lona mataupu e 3, a le fuaiupu e 20, e faitauina la faapea i le Gagana Samoa. Ia ia te ia o le na te mafaia ona faia, o mea uma e faasilisili lava i mea tatou te loto i ai. E tusa ma le mana o loo matua galue i totonu ia te i tatou. E ia te ia o le na te mafaia ona faia o mea uma, e faasilisili lava i mea tatou te loto i ai, e tusa ma le mana o loo matua galue i totonu ia te i tatou. Now to him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that works in us. Now to him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that works in us. Amen. O le autū la o le faamalosi mo oe ma tatou taeao nei. Know your potential for fulfilling your vision. Ia e iloa lou agavaa mo le faataunuuina o lau tofamamao. Ia e malamalama i lou agavaa mo le faataunuuina o lau tofamamao. I le fuaiupu lea e pei ona tatou faitauina, e manaia foi ae toe silasila totoa i ai. A o tatou i ai i lenei taeao, e tusa ma le mana o loo matua galue i totonu, i totonu o ai, o oe, i totonu o au, o le totonu o tatou. E le o le mana o loo galue i le lagi, leai. O loo galue i agelu, o loo galue i mea o le foafoaga, leai. O le mana o loo galue i totonu ia te i tatou, o e ona le mana lea, o le mana o le na te mafaia, ona faia o mea uma, e faasilisili lava i mea tatou te loto i ai. A le mea la e ao i le manatua, e le mafaia tatou ona maua le mana lea, pe a le malamalama tatou i le upu lea. We need a teachable spirit to learn this word. Aua o le upu lea, e tusa pe fai mai 100 Tusi Paia i totonu o lou fale, ae a e le malamalama i ai i upu ia i totonu i, e te le iloa le malosiaga, e te le maua se agavaa, e te le maua le filemu ma le saolotoga o lou loto, ma le mafai e gafatia ai oe ona faatino ou tiute. Amen. Ae fia fai aoga, ia e te alu la i le aoga. Ae fia inisinia, e te alu i le inisinia. E te aoga mai. Ae le mafai ona e fia inisinia ae alu i le aoga faapalama. E te alu sao ai i le mea e ao ai ia parts o taavale ma faamatala mai atu oe, pe faafefea ona fai lea mea ma lea mea. Faapena uma la le mea lea e tautala i ai i le taeao nei. Excuse me. O le tofamamao o tuuina e le Atua i lou loto, e tatau ona faataunuuina, ma e mafai ona faataunuuina, ina ua e silafia o le a le agavaa lea i totonu ia te oe. Amen. O se tasi lea o auala taiala taua tele mo le faataunuuina o le manulauti ua i totonu o lou loto, e te auauna ai, e te galue ai mo ia, excuse me, e le gata mo ia, ae mo le atunuu, ia faapea foi i le ekalesia. O le isi mea e aoga malamalama na silafia, manatua, so o se galuega e te faia, so o se galuega ou te faia, ia faia pei lava o loo faia mo le Alii. Afai o le galuega o faatonu atu oe le pule e te alu e fai, po o le galuega o faatonu atu oe le faifeau e te alu e fai, ia fai ma le faamaoni e pei lava o loo e faia i luma o le silafaga paia a le Atua. O lea la e tautala i ai le aposetolo i le ekalesia i Efeso. Fai mai le aposetolo, ia ia te ia o le na te mafaia ona faia mea uma. He is the one who can do anything. The omnipotent Father, it means all power. The omniscient Father, He knows everything. And the omnipresent, He can be at anywhere at any time. O le Atua e i so o se mea, i so o se taimi, e finagalo i ai. E leai se mea e lilo i lana silafaga, e le mafai foi ona lafi tatou i luma o lana silafaga. Na te iloa oe i totonu o le fale, i le taavale, i le sami, i le togavao, po o fea lava tatou te i ai, e leai se isi. Pe sao au mea la e fai, pe sese au mea la e fai, pe ke gagā se mea mai se isi, ia pe ke faia se kala leaga, po o se mea faalilolilo. E leai se mea e lilo i le silafaga a le Atua. Na te silafia mea uma, a o fai mai le tala Tusi Paia, e oo i lau o tatou ulu e toulu i lalo, e silafia lelei e le Atua. O lau laau pula foi lea ua toulu i lalo, silafia e le Atua. E leai se mea e faigata. God knows everything. He can see us from the distance. O lea la e fai mai le tala a le aposetolo i le ekalesia i Efeso, mai o le na te mafaia ona faia mea uma, ae faasilisili lava i mea tatou te loto i ai. Ae vaai mai le manaia le mea. According to the power that works in us. E tusa ma le mana, o lona mana, o pe ona fai atu, e le o galue i agelu, po o le mana i luga i le lagi. Leai, o lea i totonu ia te oe. E tusa ma le mana o loo matua galue i totonu ia te tatou. O i totonu ia te tatou. Tusa la o le tofamamao lea i totonu ia te tatou, o loo i ai ma le Agaga Paia i totonu ia te tatou, Na te empower ina e faamalosia tatou. So this is where we get our potential. Lea, mai le upu a le Atua. If we learn more from the Word of God, then we know more how to fulfill. We know the principles. Mai le upu lea a le Atua. Tatou te iloa, e le gata i iloa, ae malamalama. Leaga e i ai le isi ituaiga mea foi lea e iloa, ae le malamalama. O la ua e iloa atu le tagata lea, ae te le o malamalama i le tagata la. E faapena uma la le mea, o le faamatalaga la o le uiga o le tala. E le mafai ona manuia lau tofamamao seivagana ua e malamalama lelei i lou agavaa. Fea e sau ai lou agavaa? Sau mai le upu lea a le Atua, ina ua gauai lou loto e te faalogologo i ai. O le foi le tala a le faisalamo. Faitau ma mafaufau i le ao atoa ma le po. E mafai la ona e alu i le aoga, mafai ona e faalogologo i le lotu, i le faifeau ma aoaoga, ae a e foi mai loa, sau lea e tatalo i le Alii ma toe faitau, ma toe faitau, ina ia faamatala atu e le Agaga Paia ia te oe ni mea na misi lau vaai, na misi lau faalogo. O le uiga o le faamatalaga, o mea ia ua aumaia e le Atua ia te i tatou, tatou te galulue i ai, e aumai faatasi lava e le Atua ma le a? Ma le agavaa e faatinoina ai, po o le malosiaga. E fua la le agavaa ma le malosiaga i le galuega ua tuuina mai ia te oe. E i ai le, o le tasi la lea mea ia manatua, e taumafai e avoid le mea lea o le ola faatusatusa, ma le ola faatautava. Ua e vaai atu ua maualuga le mea ua fai e le isi tagata na, ua tele le mea ua faia, ua ae, ua aeaga e faapea, sole, faaauau sole o le Atua. Ae mo ua le maua ai le mea. Afai e mafai ona fai e oe, tatau foi ona fai. Ioe, e leai lava se mea o le olaga nei e le mafai ona oe. A ia manatua, e tofu lava le tagata ma le a? Ma le mea e oo i ai lona malosiaga. Ua e vaai, o le lima, e le mafai ona e savali i lou lima. O le vae, e le e savali ai. Savali oe i vae, a o lima, give and receive, ma fai uma lava mea ia. E le mafai e le maka ona fai galuega a le lima, e le mafai e le lima ona fai galuega a le maka. O le uiga o le tala, e tofu lava le itutino ma lona malosiaga, ma lona agavaa e faatino ai le tiute ua aumai e na te faia. E te le faalogo i ou lima, e te faalogo i ou taliga. E te le manava i la, i ou maka, e te manava i lou isu. E faapena ou vae, o ou tulivae, o ou tamaimaivae, o ou tamaimailima. E fua la lou le malosiaga o lou agavaa i le galuega na ua tuuina mai e te oe. Ae le faapea e te manao e te savali, na e alu lea e te savali i ou lima, leai. E te savali i ou vae, leaga o vae la e i ai le malosiaga, la e i ai le agavaa i vae e faatino ai le galuega. O le a lava le galuega na e fanau mai ma e soifua mai e faatinoina, o le a faapena foi ona faaaupegaina ai oe e tusa ma lena foi galuega. Ua e vaai mai? A e manatunatu la i le tala a le aposetolo i le Ekalesia, na e maua ai loa laia, o le agaga lea, e le faailoga tagata le Atua i lana foai ma lana faasoa ia te i tatou. E le compare-ina e le Atua faapea, ave la le galuega tele lava lea ma le taua i tagata papae. Ae aumai ia tagata uli omai e sua palapala pe o e eli autu. Leai. E mafai foi ona tuuina atu e le Atua le galuega tele ma le taua i se isi foi tagata e te le i mafaufauina. E te le i mafaufauina. O le oo mai o South Africa i le tulaga lea ua i ai i le taimi lenei, i le maualuga lea ua i ai i le tulaga i le taimi lenei, ia latou faigamalo ma mea uma, e mafua, e le i mafua mai i se taumafaiga a se tagata paepae, na mafua mai i le taumafaiga a le tagata uli. Ia na e tou te silafia le tamaloa Nelson Mandela, aoga faaloia i Peretania, sau loa, tasi ea pe 2 tausaga na faigaluega ai, ae loka loa. 26 tausaga faafalepuipui i le motu na na ave loka ai. Ia seia oo ai na toe foi mai, manumalo le ia lana finauga lea na finau ai i tagata papae ina ia faapalota tatou. O le uiga o le faamatalaga, e te le faailoga tagata le Atua. Ua e vaai i le manaia o le tala a le aposetolo, mai e faasilisili lava, a e faasilisili lava i mea tatou te loto i ai. O a mea ia e te loto i ai? O le isi la foi la mea lea e taua, o mea e te loto i ai, ia e loto i mea e manuia ai, ma tauleleia ai, ma viia ai le Alii. Amen? Ia e loto i mea e viia ai le Alii. Aua so o se mea tatou te faia e viia ai le Alii, e manuia. E manuia ai tatou. At the same time, o la e maua le viiga o le Atua i se galuega po o se mea tatou te faia, e manuia. Ua manuia tatou. A lea la e faalava ai i lalo i i ma le, ma le faaupuga matautia lea a le aposetolo, e tusa ma le mana, according to the power. Fea e i ai le mana lea? By that works in us, o lo o galue i totonu ia te oe ma au. Lona uiga, na ia te oe, o lea ia te au. A ia e lagona la, ma ia e manatua. Aua ne i e manatu faatauvaa i ai i le upu lea. O le upu lea e claim e tatou le upu lea i aso uma tatou te galulue ai. E faaavanoaina mai e le Atua mea faigaluega uma e talafeagai ma le galuega o tuuina atu ia te oe. E pei lava ona tatou iloa ma outou silafia, e le mafai ona e faia ni moli, i ni PVC ma ni afea, ma ni faaū, leai. E i ai foi mea faigaluega fetaui talafeagai lelei ma le faiga o moli ma le faiga o pusa aisa, e le aoga i mea o fogafale. E tofu lava le galuega ma ona mea faigaluega. O le a lava la le galuega ua totofi ai oe, e aumai foi e le Atua ma mea faigaluega e faatino ai lau galuega. Amen. O le uiga la o le mea lea, e tuuina atu e le Atua ia te oe se malosiaga e talafeagai ma le tiute, ma le manulauti, ma le tofa mamao ua manaomia ai tatou. A tofi loa oe e le Atua i le mea lea, ia o lona uiga lea. Pei la o le tala lena tatou talanoa ananafi i le tama o Neemia. O Neemia o le tautuaina. Ae na sui e le Atua lona valaau i le mea moni ia na ia tuua ae le i fanau mai, o le faupa, e alu e fai le wall. O le matautia la lena o le o lou malamalama lelei, ia ua agavaa mai le Atua e faatino ai lea lona finagalo i totonu ia te oe, ina ia viia lona suafa ae manuia ai oe. E pei ona ou fai atu, o le taimi lava e maua ai le viiga o le Atua i sau mea e fai, po o sau galuega fai, maua foi ma le manuia o taua. Leaga o le finagalo o le Atua, ia viia lona suafa, ona faamanuia mai lea o le ia taua. Ae afai o ta mea uma e fai ta te manao ia, ia viia ai taua, ia viia ai oe, ia viia ai au, e ta te le maua la le suamalie, ta te le maua foi le manuia atoatoa mai le Atua. Leaga o le Atua e sau ai le manuia. O le manuia o le eleele e sau mai le Atua. O le manuia o le gataifale e sau mai le Atua. O le manuia i mea o faigamalo e sau mai le Atua. O le manuia o le aiga, o le manuia o le ekalesia e sau mai le Atua. So o se taimi e tatou te saili manuia ai i le olaga lenei mo tatou, pologa la, pologa, e le gata i le pologa, ae matua tigaina la, na o tau lava la ma misa mea tatou te faia. O le taimi e sau ai le upu mai le Alii e faasino mai ia te i tatou le mea tatou te faia, o loa ma le fiafia, alu loa ma le fiafia. Ia iloa la o le potential, pei ona ou fai atu, knowing your potential in order to fulfill your vision. And potential is hidden capacity, untapped power, and unreleased energy. O le agavaa lea e mai le Atua i totonu ia te oe, na e ola mai ma oe, e mafai ona faatuputupulaia, pe a e fiafia e te faalogologo i lana upu, ma aoao mai i lana upu, ma faapea la lou loto ma le Agaga Paia o le Atua. Ia pipii ai lou loto i le Agaga Paia o le Atua, e le gata o le taeao ma taimi uma, ae le na o le Aso Sa. Ae le na o le taimi foi lena lea ua e faalogo atu o le a oo mai faalavelave ma faaletonu o le olaga, ona faatoa e puna mai loa lea i i, faapea, fai se tatou anapogi, tatou fai se tatou fono tatalo. E le leaga la le tapa i le Atua i taimi faapea. A o le manaia o le mea, o aso uma ma taimi uma, o aso uma ma taimi uma. Ia o le a foi le mea o le a avatu ia te oe, o le a faafefea ona vave tali atu le tupu ia Neemia pe afai e le o malie le loto o le tupu i le auaunaga a Neemia. Leai, fai mai na malie lona loto i le auaunaga a Neemia, ona grant lea ia Neemia mea uma na manao i ai. Faapena foi la tatou, faapena foi oe ma au. I lenei taeao ma le vaavaai atu i ai, e faapefea ona faataunuuina ia manaoga o lou loto ma lau auaunaga ma galuega uma o lo o feagai ma oe, e auala ina ua e malamalama i le upu a le Alii. Ona maua lea o le malosiaga ia te oe, e te tulai ai e te tautala e te le fefe, ae te faia ma le faamaoni ma le amiotonu lau auaunaga i luma o le Atua. Ona e alu ai loa laia ma le fiafia o lou loto. E le gata e fiafia, ae ua e le toe pologa. E tusa lava po o le a le mamafa o le galuega e faatonu atu oe e te fai, e te faia le upu foi lea, e te pologa, ae te le lagona. Ua e vaai mai. Ae tusa e te tigaina, ae te le o atu foi lea pe sa'i i lou loto ma lou mafaufau i le auaunaga la e fai. Vaai mai la le taua ia o le ata, o le taiala lena o lo o faataoto mai e le Atua mo tatou. O le agavaa la e mafai ai ona faatino le tofamamao lea ua tuuina mai e le Atua. Ia e manatua, e leai ma se sootaga, po o ai matua na fanau mai ai oe, a o fea foi na fanau ai oe. E iloa le mea leaga tele o tatou fai mai, sole le soo le tamaiti lea i lona tama. E ese lava le mea lea ua fai e le tagata lea, ese le mea na fai e ona matua. Leai. E leai ma se fesootaiga o le mea na avatu e le Atua ia te oe, ma le mea na tuu e le Atua i lou tama. E ese foi lana ia meaalofa, ese foi lau oe kaleni, ae mafai ona galulue faatasi ina ia faataunuu ai le finagalo o le Atua. Amen. Even your past, po o le a lou tuanai, po o le a lou taimi tuanai, po o fea le ituaiga e te sau ai, leai. E le o faitauina faapena le faasinomaga a le Atua i lau auaunaga ma lou ola. Ae afua mai fea i le mana o lo o galue i totonu ia te i tatou. Amen. Ia faamanuia la le Atua i lou loto manatua. When you discover your dream, you will also discover your ability to fulfill it. E te mauaina loa le tofamamao ma ua e malamalama i le agavaa e faatino ai, ia ona mafai loa lea ia ona faataunuuina i le maualuga e tatau ona i ai, e le gata mo le viiga o le suafa o le tatou Alii, ae ua faamanuiaina ai oe, le toalua ma le fanau, ia po o lou olaga foi. Ia agalelei mai le Atua, knowing your potential in order to fulfill your vision from God. Faafetai Tama i lenei taeao, ua fesoasoani mai foi ia i matou, ina ia faamalosia matou loto e aoaoina lau upu ma malamalama i ai, ina ia maua le agavaa e mafai ai ona faataunuuina le manulauti ua e tuuina i totonu o matou loto. E le gata mo lou viiga, mo lou malo, a ia maua ai e matou ou manuia. Ia, faamanuia i le auso ona o matou mafuta i lenei taeao, ai foi se isi e faafogafoga ma maimoa i ai nei talatalaga, ia agalelei ma e faamanuia ia i latou, matou valaau lava, ia maualuga lou lava viiga i lenei aso, ia aemaise i feau ma tiute o e o lo o i luga o le auala, i feoaiga po o fea lava o aga atu i ai, ia alofagia puipui ma leoleo i latou i auala uma, ina ia faataunuuina ma le manuia i mea o lo o faapena ona agai i ai. Faapea foi tiute ma faiva i galuega aemaise o aoga a fanau, ia faapea foi le tapuaiga a nai matua mai maota ma laoa. Faamanuia mai lenei atunuu, manuia mai lona eleele, lona laufanua ma ona atinae. Ina ia viia pea lou suafa, ia e le gata ia Ausetalia, ia e faapea foi le lalolagi atoa. Matou tatalo ia faamanuina pea oe Iesu i mea uma, oo i ai le malosi o le matou auaunaga. Matou valaau e ala i le agaga, i le suafa pele o le matou Alii, ona o lou suafa Iesu. Amene.